Ydych chi'n breuddwydio am gael gweithio tu cefn llwyfan yn ystod wythnos ffasiwn Llundain, neu weithio ar ffilm fawr neu mewn cynhyrchiad yn West End? Bydd cyrsiau gwallt, colur ac effeithiau arbennig yng Ngholeg y Cymoedd yn rhoi'r sgiliau chi gychwyn eich hyfforddiant yn y diwydiant egniol a bywiog hwn. Yn gyntaf, rydyn ni'n cynnig cwrs blwyddyn diploma lefel 1 mewn gwallt a chylur o theatreg, cyfwerth a pedwar tigau. Rydyn ni'n hefyd cynnig cwrs 2 flynedd, diploma estynedig lefel 3, sy'n gymhwyster, cyfystyr a 3 lefel A gyda phwyntiau cyfwerth ar gyfer UCAS. Dyfeirnir ac ardystyr, y 2 gymhwyster gan Brif Ysgol y Celfyddydau Llundain, ac o'i gwblhau yn llwyddiannus, gallwch ddilyn llwybr uniongychrol I gwrs addysg uwch o'ch dewis mewn coleg, prifysgol. Bydd ein cwrs blwyddyn diploma lefel 2 yn rhag arweiniad ardderchog I chi steilio gwallt a defnyddio colur ar gyfer y diwydiant harddwch a phriodasau, ffsiwn a theatr, yn ogystal â phrosiect arbenigol ar dylunio colur ar gyfer fideo cerdd. Ar y gwrs 2 flynedd, diploma estynedig lefel 3 mewn gwallt, colur ac effeithiau arbennig, byddwch yn dysgu sut I greu steil wallt a choli ar gyfer ffilm, teledu a'r theatr, a hefyd ar gyfer lluniau mewn cylchgronau ffasiwn. Byddwch yn dysgu sut I gweithio gydag actorion, modelau a dylunwyr, a byddwch yn datblygu'ch sgiliau I greu colur ar gyfer cymeriadau ffilm neu deledu. Popeth o steiliau wigiau I greu dolurau a briwiau, ail greu steil wallt a cholur y gorffnol yn cynnwys golwg yr hen effeithiaid, pobl oes Elizabeth a gyfnod y 1940au. Bydd gofyn I chi gadw dyddiadur wythnasol o gynnydd yn eich sgiliau colur ac ysgrifennu prosiectau eang eu graddfa drwy gydol y cwrs 2 flynedd. Byddwch yn ystyried astudiaeth achos o artistiaid colur o uchel eu proffail, yn ogystal â wneud ymchwil I gynhyrchion colur arloesol, technegau, colur cyfnod a llawer mwy. Bydd rhaid I chi ddarllen llyfrau, ymchwilio cylchgronau a gwefannau, yn ogystal ag edrych ar waith colurwyr sydd wedi ennill gwobrau BAFTA ac Oscar. Mae hwn yn gwrs cyffroes sy'n gofyn llawer gan fyfyrwyr, ond oes gweithiwch yn galed fe wnawn ni ein cynweithio I gael y gorau allan ohonoch ac I helpu wirryddu eich breuddwydion. Yma, cewch drosolwg o'r ofynion arferol mynediad ar gyfer gwahanol gyrsiau ar draws y coleg. O ran meini prawf mynediad cwrs celfyddydau cynhyrchu, dyma nhw. Ar gyfer cwrs diploma lefel 2, byddwch angen 4 tigau graddio A seren I D yn cynnwys Saesneg Gymraeg a mathemateg rifedd. Neu diploma lefel 1 ar radd teilyngdod neu uwch mewn maes pwnc perthnasol yn cynnwys lefel 1 sgiliau hanfodol Cymru. Ar gyfer cwrs diploma lefel 3, byddwch angen 5 tigau graddio A seren I C yn cynnwys Saesneg Gymraeg a mathemateg. Neu diploma lefel 2 ar radd teilyngdod neu uwch mewn maes pwnc perthnasol yn cynnwys lefel 2 sgiliau hanfodol Cymru. Ar gyfer diploma estynedig lefel 3, bydd angen I chi ddangos dyluniant o diploma ategol lefel 3 a chyflawni'ch cymwysterau sgiliau ym mlwyddyn 1. Mae disgwyl I bob dysgwyr prynu cit artist colur proffesiynol yn ogystal â thalu ffi stiwdio o 50 punt ar ddechrau'r flwyddyn academaidd. Bydd y ffioedd hyn yn cyfrannu at dynyddiaid cyffredinol, dynyddiaid trael, ymweliadau a siaradwyr gwadd. Rydyn ni'n cynnig ymgylchedd arbenigol a phroffesiynol iawn sy'n adlewyrchu'r realiti o weithio yn y newidiant bywiog ffilm a theledu. Byddwch yn weithio yn ein stiwdios colur proffesiynol pwrpasol ac wrth I chi symud ymlaen, byddwch yn wella'ch sgiliau ymarferol proffesiynol trin wallt, wigiau a colur. Byddwn nhw'n trafod pwysicrwydd chynnal a chadw cit colur proffesiynol, ond ogystal I weithio i'r safonau uchaf iechyd diogelwch a helyndid. Gan diwtoriad cwrs yr Adran Golur brofiad heiliaeth o weithio yn y diwydiant, yn cynnwys cynhyrchiadau ffilm a theledu ar gyfer y BBC, Ffilm 4 a Fox TV, gwaith golygyddol ffasiwn mewn cylchgonau, yn ogystal â redig busnesau priodasol masnachol. Mae ein cyrsiau yn cynnig llwybrau dylidiant gwych.
Gallwch ymuno â ni lefel addysg bellach a symud ymlaen i'n cyrsiau unigryw addysg uwch yn cynnwys HND yn y celfyddydau cynhyrchu creadigol a cwrs gradd anrhydedd BA terfynol a tegol mewn gwallt cyluro ac effeithiau arbennig a ryddfeiniwyd gan Brifysgol De Cymru. Mae'r diwydiant colero yn gystadleuol iawn, felly byddwch yn barod I weithio'n galed mwyn denu sylw a llwyddo. I rai hynny sy'n wneud, rydyn ni'n cynnig cyfleoedd ar gyfer lleoliadau profiad gwaith colero proffesiynol ar gynhyrchiadau ffilm a theledu. Mae ein myfyrwyr wedi mynd ymlaen I fod yn llwyddiannus iawn, yn gweithio ar gynhyrchiadau fel Doctor Who, Casualty, Sex Education, Mary Queen of Scots a llawer mwy. Efallai, mae chi fydd ein llwyddiant nesaf. Os oes gennych chi ddiddordeb mewn weld y safonau a gyflwynwyd gan ein myfyrwyr, ewch I www.cymoedcreative.co.uk ac I'n weld ein proffelau at Cymoedd Creative ar Facebook ac Instagram.